Rongagura Gossner Evengilical Lutharen Church Amondol pen Pam Sante katalon pon Bangso Pam Sante katalon pon along ke Japon abang amai pu pastor omorong pharla pen youth department alang le hin pen Japon si Rongagura pen lethia rong an Kijura ro pen arnama phan anong ke pathia sai deng pon Bangso Pam Sante kopia pot si katalon nang kokma pulote Christian atum an ke pini pirthe dang an sidame Jisu Kristo anong ke thepen Jerusalem kiluda Kijura ropen hang josi Hosanna David asupu pusi asike thepen hang pon Bangso Pam Sante katalon along ongtun ke theke ding atum sidame chitongdu Bangso Pam Sante katalon along youth lapen women atum pen sidame jumisen lapen langmisen kilun ke kan sidame paklang pon adun tu arnamalam Mr. Biren terang alangli pensi pini arnam alam sidame jumisen pen thanpon Bangso amaya long bang pharo ke thom anbag ar muchitong dun Kijut si pastor omorong phar alangle pen kijut arnam adom pen pini Pam Sante mesen pen pajut pom News 6 report News 24 Karbiangwa